Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада еиҭалхрақәа рзы амҽыша аҽны ареспубликаҿы имҩаԥысыз абжьыҭарақәа заатәи рлыҵшәақәа зеиԥшроу атәы Жәларбжьаратәи апресс-центр аҟны ажурналистцәа иреилиркааит алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Ҭамаз Гогиа. Общее число избирателей, принявших участие в голосовании, 95 109, что составляет 71,56% явки. Число голосов, поданных за кандидата в президенты Ардзинба Адгура Амирановича, 33 686, что составляет 35,42%. Общее число голосов, поданных за кандидата в президенты Республики Абхазия Бжания Аслана Георгиевича, 53 741, что составляет 56,5%. Общее число голосов, поданных за кандидата в президенты Дзяпшба Леонида Юрьевича, 2114, что составляет 2,22%. На основании статьи 18 Конституционного закона Республики Абхазия о выборах президента Республики Абхазия Центральная избирательная комиссия Республики Абхазия решила: первое, считать избранным президентом Республики Абхазия Бжания Аслана Георгиевича, набравшего 53 741 голос избирателей, что составляет 56,5% голосов избирателей, принявших участие в голосовании. Считать избранным вице-президентом Республики Абхазия Гумба Бадру Зурабовича. Ҭамаз Гогиа убасгьы иҳәеит ақалақьқәа Москвеи Черкесски рҟны Аԥсны Ахада иалхрақәа рзы абжьыҭарақәа рлыҵшәақәа шырдыруа, аха азакәан аԥҟарақәа инарықәыршәаны абжьыҭаратә протоколқәа роуаанӡа аҵыхәтәантәи аихшьаалақәа ҟарҵаӡом. Убри азы аҩаша асааҭ 11 рзы иазгәаҭоуп алхратә комиссиа хада аилатәара. Уаҟа Аԥсны Ахада иалхра шымҩаԥысыз азы аҵыхәтәантәи алкаақәа ҟаҵаны ақәҵара рыдыркылоит. Алхратә комиссиа хада аилатәараҿы ауп аҳәынҭқарра хадас иалху Аслан Бжьаниа имаҵзура данахагылоу арыцхә шьақәзыргылоугьы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.